Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллисене пулӑшма 120 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Кун пирки калакан хушӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Пурнӑҫ савӑнӑҫне пӗрле йышӑнма та, чӑрмавсене парӑнтарма та пӗлмелле. Куславккари Шишкинсен ҫемйи 65 ҫул пӗр сукмака такӑрлатать. Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йыш, малашне ӑна Ванифатий Шайкин ертсе пырӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн тата хушма тӗрев пулӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ятарлӑ хушу алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 8 е ытларах ҫул ҫитмен ачаллӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Пурте мар, ҫурт-йӗр условине лайӑхлатассипе учетра тӑраҫҫӗ пулсан кӑна. Чӑваш Республикинчи 9 ҫемье асӑннӑ тӗревпе кӑҫалах усӑ курма пултарать. Малашне республика шайӗнче уйӑракан амӑш капиталне тимӗр ут туянма яма юрать. Унпа виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Ҫитес ҫултан ҫакӑ 450 ҫемьене пырса тивет. Пӗр самант пур. Ҫурт-йӗр условийӗ лайӑх пулсан ҫеҫ республика шайӗнче уйӑракан амӑш капиталӗпе автомобиль туянма ирӗк пур. Ҫемьере ҫӑраллӑ лашапа тан е катӑкрах тимӗр ут пур пулсан транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑхпа республикӑра 3300 ытла ҫемье усӑ курма пултарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьери 11 000 ытла ача шкулта тӳлевсӗр вӗри апат ҫиме пуҫлать. Асӑннӑ тӗллевсене пурнӑҫлама республика хыснинчен кӑҫал 120 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Паян Христос тӗнӗпе пурӑнакансем Петӗрпе Феврони кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи чиркӗвӗ вӗсене ҫемьесене сыхлакансем тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре уява 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унӑн палли – салтак тӳми чечек. Пирӗн республикӑра чылай ҫул пурӑнакан тӗслӗхлӗ ҫемьесем чылай. Вӗсенчен пӗри – Куславккара 65 ҫул пӗрле пурӑнакан Шишкинсем. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне пӗлме эпир вӗсем патне ҫитсе килтӗмӗр. Пурнӑҫ ҫулӗпе чылай ҫул алла-аллӑн утакан Татьяна Максимовнӑпа Николай Степановичӑн тунсӑхласа ларма вӑхӑт ҫук. Ҫуркуннерен пуҫласа сӗм кӗркуннечченех вӗсем анкартинче тӑрӑшаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, улма-ҫырла туса илеҫҫӗ. 65 ҫул каялла пӗр-пӗрне юратса тӗрев парса пурӑнма тупа тунӑскерсем 3 ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян вӗсене 5 мӑнукӗпе 3 кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтарать. Ачасене пӗчӗклех ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ӗҫе тухса кайнӑ чухне ачасене наряд парса хӑварнӑ. Паян ҫавне-ҫавне тумалла. Паян сан очередь урай сӗрмелле. Ҫемье тӑнӑҫлӑхӗ пӗр-пӗрне хисеплесе, пурнӑҫ ҫулӗпе килӗштерсе, хура-шурне, савӑнӑҫне ҫурмалла пайласа пурӑннинче теҫҫӗ юратупа шанчӑклӑх орденне тивӗҫнӗ Шишкинсем. Пурнӑҫа-и? Иккӗн ҫинче пулмалла. Пӗрле пурӑнан тӑк иккӗн ҫинче. Пӗччен утӑ пӗччен ниҫталла та каймасть. Эп те ҫав пекех ниҫталла та каймасть. Иккӗн пӗрле пулмалла. Арҫын та пулас пулать укҫа. Ӗмӗрӗпех пӗрне-пӗри итлемелле. Ҫемье альбомӗнче пурнӑҫри кашни аса илӳ упранать. Татьяна Максимовна ӗмӗрӗпех Куславккари автофургон комбинатӗнче малярта тӑрӑшнӑ. Унӑн мӑшӑрӗ Николай вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех столярта ӗҫленӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Таса юратӑва типтерлӗн упраса пурӑнма пӗлекен Шишкинсем ӗҫлес енӗпе те, ҫемье хаклӑхӗсене упрассипе те ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ӗҫ вӑл пурнӑҫ илемӗ теҫҫӗ. Мӑшӑрлантӑн пулсан ҫемьепе юратӑва упра, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтереҫҫӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Галина Игнатьевӑпа Николай Александрович Петровсем. Вӗсем 50 ҫул каялла кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайри Тралькасси ял советӗнче хут уйӑрнӑ. Хисеплӗ мӑшӑра сумлӑ ҫавра ҫулпа Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова саламларӗ. Пожелать вам, самое главное, любви, пожелать вам крепчайшего здоровья, чтобы все в жизни получалось. 50 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнасси арӑмӗпе упӑшкинчен килекен хӑйне евӗрлӗ яваплӑх. Ку чухне ҫемьери лару-тӑру арҫынран е хӗрарӑмран килнине пӗр сӑмахпа палӑртма ҫук. Ҫак шухӑшпа пурӑнакан Петровсен ҫемйинче паянхи кун та юрату, шанчӑклӑх, ӑнланулӑх, хисеп питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем 3 ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӗсене кашнинех тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тӗрӗс шухӑшсем ҫамрӑклах пулмалла. И ҫамрӑк чухнех шутлас пулать, что сан семья пулать ӗмӗрлӗх, туслӑ семья пулать. И не столько ун чухлӗ пуянлӑх кирлӗ мар, юрату кирлӗ. Не обязательно, что пӗрре куртӑм та юратса илтӗм, все, ман пулать тесе. Ну, пӑхас пулать, кам санпа пӗрле, кам юнашар пулать. Киле ҫул ҫухатман ҫын кирлӗ. Нихҫан та ҫул ҫухатман вӑл киле утма. Пӑрахман, любой ҫӗртен киле чупса килет. Тивӗҫлӗ канура пулсан та общество пурнӑҫӗнче Петровсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлеме пултарайман кӳршисене тата аслӑ ӑрури пӗччен ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫемьене упранӑшӑн, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑннӑшӑн, ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартнӑшӑн Николайпа Галина Петровсене «Юратупа шанчӑклӑхшӑн» орденпа чысларӗҫ. Ордена тивӗҫнӗ тепӗр мӑшӑр – Письменныйсем. Лилийӑпа Виктор пӗр-пӗрне пӗрремӗш класранах пӗлеҫҫӗ. Сывпуллашу каҫӗнчен вӗсен чӗрисенче юрату хӗмленме пуҫлать. Кӑҫал Викторпа Лилия изумруд туйне паллӑ турӗҫ. Пирӗн пурнӑҫ питӗ интереслӗ иртрӗ. Эпир пӗр-пӗриншӗн яланах тӗрев пулнӑ. Хальхи ҫамрӑк мӑшӑрсене те ҫавна сунатпӑр, теҫҫӗ 55 ҫул пӗрле пурӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Ача-пӑча тата спорт лапамне йӗркелесси, картишсене тирпейлесси, урамсене илемлетесси. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал сакӑр объект ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене халӑх ҫӳрекен вырӑна тата кил картишӗсене хӑтлӑх кӗртесси программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Палӑртнӑ сакӑр объектран иккӗшӗ Йӗпреҫ поселокӗнче вырнаҫнӑ. Свердлов урамӗнче пурӑнакансем, сӑмахран, асфальтлӑ ҫул ҫуккипе нушаланнӑ. Ҫуркуннепе кӗркунне урама атӑсӑр тухма та май пулман. Техникӑпа ҫӳреме те хӗн пулнӑ. Малашне кун пирки манасса шанаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ку ҫулпа утса кайма лайӑх пулать. Ачасем питӗ велосипедпа ярӑнма юратаҫҫӗ, роликпе те ярӑнаҫҫӗ, чупса та лайӑх ҫӳреҫҫӗ. Ҫул тӑршшӗ 600 метр. Ҫынсене утма ун хӗррипе тротуар йӗркелеҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Свердлов урамӗнче ача лапамӗ те хута каймалла. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ. Йӗпреҫ поселокӗнчи тепӗр пӗлтерӗшлӗ объект – канупа культура паркӗ. Ӑна виҫӗ тапхӑрпа хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫакна тума «Ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ» наци проекчӗ пулӑшмалла. Иртнӗ ҫулта пӗрремӗш тапхӑрти ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Кӑҫал пирӗн аялти сценӑна пӗве хӗрринчи тротуарсене, велосипедпа ҫӳремелли ҫулсене тӑватпӑр. Тепӗр ҫулхине валли ӗнтӗ пирӗн онлайн-голосовани те ирттертӗмӗр. Ҫавӑнпа та халӑх йышӑннипе пӗр третий этап те пӗрнет виҫҫӗмӗш тапхӑра. Тепӗр ҫул валли хӑварнӑ парк территорине пирӗн ӗнтӗ Докуменчӗсем хатӗр темелле, тепӗр ҫул валли ремонт тума та. Ҫулла велосипедпа ярӑнмалли ҫул ҫинче хӗлле йӗлтӗрҫӗсене курма пулӗ. Кану паркӗ поселок варринче вырнаҫнӑ май кунта Акатуй, Ял кунӗ тата ытти уява паллӑ тӑвӗҫ. Ытти чухне те поселокра пурӑнакансемпе район ҫыннисем кунта туллин канма пултараҫҫӗ. Кунта природа та лайӑх, шыва кӗмеллисем те пур. Ҫамрӑк ачасем валли вот кӑшт спортивный мӗнсем тумалла, кӑшт улучшать тумалла. Ҫитес ҫулта парка малалла илемлетӗҫ. Кану, ачасене вылямалли ятарлӑ лапамсем, тимӗр ут лартма вырӑнсем пулмалла. Паркра тата мӗн пулассине ҫынсем хӑйсем палӑртӗҫ. Ҫак тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Строительство министерствин элчисем кунта пурӑнакансемпе тӗл пулӗҫ, канупа культура паркӗн проектне пӗрле йӗркелӗҫ. Йӗпреҫ поселокӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен тӗп хулинче шкул бульварне илемлӗх кӗртмелли концепцие сӳтсе яврӗҫ. Ӑна хӑтлӑ хула тавралӑхне йӗркелесси программӑпа ҫӗнетӗҫ. Палӑртмалла, асӑннӑ проектпа тӗп хулара халӑх пурӑнакан 11 вырӑна тирпейленӗ. Шкул бульварӗ 900 метра яхӑн. Вӑл Мичман Павлов урамӗпе Максим Горький проспектне ҫыхӑнтарать. Кунта аслӑ ӑрури ҫынсем, ҫамрӑк амӑшӗсем ачисемпе, йытӑ усракансем уҫӑлса ҫӳреме юратаҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн бульвар урлӑ сукмаксем выртӗҫ. Вӗсемпе пӗр картишрен тепӗр картише ҫитме пулӗ. Кунтах кану лапамӗ йӗркелӗҫ. Унта кӗнеке вулама та, катаччи ярӑнма та май килӗ. Нумай хутлӑ хваттерлӗ ҫуртсем умӗнче чечексем ешерӗҫ. Бульвар тӑршшӗпе хунарсем вырнаҫтарасшӑн. Концепцине сӳтсе явма хутшӑннӑ ҫынсем хӑйсен шухӑшӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ, сӑмахран, сӑнав хатӗрӗсене лартма ыйтрӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем хӑрӑк йывӑҫсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине каларӗҫ. Вӗсене касса ҫӗнӗ хунавсене лартмаллине палӑртрӗҫ. Пултарулӑх ҫыннисем пӗчӗк сцена лартни кунта пурӑнакан ҫынсен пурнӑҫне пуянлатнине каларӗҫ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева бульварӑн ятне тепӗр хут аса илтерчӗ. Эппин, ӑна вӗренӳпе те ҫыхӑнтармалла. Ку ҫак вырӑнӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ку кӑна та мар. Бульвар таврашӗнче шкулсем вырнаҫнипе унта вӗренекен ачасен шухӑш-кӑмӑлне пӗлсен те аван пулмалла, терӗ вӗренӳ министрӗ. Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ пӗрремӗш ларӑвне ирттерчӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна ҫӗртме уйӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ушкӑна 33 ҫын кӗрет. Ҫурри ытларахӑшӗ кунта пӗрремӗш хут. Вӗсен виҫӗ ҫул халӑх ыйтӑвне мала кӑларса ӗҫлемелле пулӗ. Чӑваш Республикин Общество палатине пиллӗкмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кунта усламҫӑсем, йӗрке хуралҫисем, вӗрентекенсем, культура ӗҫченӗсем, политиксем кӗреҫҫӗ. Пӗрремӗш ларӑвӑн тӗп ыйтӑвӗ – пуҫлӑха суйласси. Пайташсем пурте пӗр саслӑн пулса Шупашкарти юхан шыв порчӗн директорӗ Вонифатий Шайкин Чӑваш Республикин Общество палатин ертӳҫи пулнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ыйтусем, ҫивӗч ыйтусем нумайлансах пыраҫҫӗ. Шывра ҫынсем нумай пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлемелле. Пӗчӗк ачасем пӳртрен чӳречесенчен ӳкеҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑртак пӑхмалла. Халь вакцина пирки калаҫмалла. Пӗрисем калаҫҫӗ, вакцина тумалла мар, теприсем калаҫҫӗ, тумалла. А ҫынсене ӑнлантарса памалла, ҫынсем патне ҫитермелле. Ҫынсемпе хушшинче, правительство хушшинче пӑртак ҫыхӑнусем пулса иртмеҫҫӗ йӗркеллех. Ҫак общество палата ҫак ҫыхӑнусене вӑхӑтра илсе пырса ҫак тухакан ыйтусене татса парасшӑн. Ҫывӑхри пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри – авӑн уйӑхӗнчи суйлава саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ сӑнавҫӑсен шутне кӗрӗ. Кашни районпа хуларах тимлӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Павел Ритков. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 893 пушар тухнӑ. Шел, ҫын пурнӑҫне те шеллемест ҫулӑм. Республикӑра утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшчен 30-34 градус таран ӑшӑ тӑрать. Апла пулсан пушар тухас хӑрушлӑх тата та пысӑк. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим палӑртнӑ. Ун вӑхӑтӗнче вӑрманта, уйра, ял ҫывӑхӗнче кӑвайт, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑхӗн 4 тата 5-мӗш класлӑ тапхӑрӗнче йӗрке тата та ҫирӗпленет. Вӑрмана пач та кӗмелле мар. Ку эрнере шӑпах сывлӑш температури 34 градус таранах хӑпарать. Пирӗн пушар хуралӗн ӗҫченӗсем уйрӑм профилактика рейчӗсем ирттереҫҫӗ. Канмалли кунсенче самаях ҫак профилактика рейчӗн ушкӑнӗсем нумайрах. Ҫынсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, вӗсене хӑйсене мӗнле тытмалли пирки каласа параҫҫӗ, вут-кӑвайт чӗртме юраманни пирки аса илтереҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче уйрӑм пушар хирӗҫ йӗрке пынӑ вӑхӑтра ҫынсем пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑманнине пула 103 административлӑ майпа ӗҫ пуҫарнӑ. Пушара хирӗҫ ятарлӑ режим вӑхӑтӗнче йӗркене пӑссан уйрӑм ҫынсен 2 пинрен пуҫласа 4 пин тенкӗ, должноҫрисен 15-30 пин тенкӗ таран енчӗке ҫӳхетме тивет. Пӗрлешӳсем тӗлӗшпе 400 пин тенкӗ таранах штраф ҫырма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Сыватмӑша кайса черетре лармалла мар, ҫул ҫине вӑхӑт каймасть. Тухтӑрсем ӗҫ вырӑнне килсех кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Шупашкарти хулари тӗп сыватмӑшри ӗҫченсем кунсерен 4-5 предприятие ҫитеҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те ҫула тухрӗҫ. Владимир Ефимов ковид-19 мӗнле чир иккенне хӑй ҫинче туйса курнӑ. Ӳт температури пысӑк, ӳсӗрттерет, сывлама чӑрмавлӑ. Чире йывӑррӑн парӑнтарнипе пӗлтӗр сыватмӑшрах сипленнӗ. Ӗҫлекен вырӑнта тухтӑрсем сыхлӑх эмелне ярасси пирки пӗлсен пӗр шухӑшламасӑрах прививка тумалли кабинет патнелле утнине калать арҫын. Евгений Матвеев та ӗҫтешӗпе пӗр шухӑшлӑ. Эпӗ прививка тума шутларӑм, потому что ман килте пӗчӗк ача пур. Пӗчӗк ачашӑн хӑранипе, ну, вообще, чтоб чирлесрен и этот, ну, хама та хӑратать все-таки. Ҫынтан знакомыйсем чирлесе курнӑ, апа, ну, ҫавӑнпа вакцинаци тӑвас тем более ӗҫе килчӗҫ паян. Шупашкарти водоканал пӗрлешӳре 900 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 30 проценчӗ сыхлӑх эмелне яртарнӑ та. Тухтӑр пӳлӗмне укол тутарма кӗрекенсенчен нумайӑшӗ хамӑршӑн хамӑрах яваплӑ, чире сарӑлма памалла мар теҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне яртарас текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 180 пин ытла ҫын кӑшӑллӑ вирусран вакцина тутарнӑ. Вӗсенчен 124 пинӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Неля Юравичус, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.